Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ аьлла салам-маршалла ду махкошка. Селхана Конституци хьал дуьйцуш видео, рогӀера кхоалгӀа видео чекхъяьлла. ТӀаккха оцу кхаа видео тӀехьа аса оцу Конституцин билггал тӀекхиалучунна кхеттал, тӀекхиал хӀума аьлла аьлла хета суна, кхачаме долуш, ша бакъалла тӀекхиа гӀерташ волчунна. Амма со инзарваьлларг хӀун ду, гӀазкхийн маттахь аьлча, парадокс. Цкъа а цхьанне адамега хӀокху Конституци бух кӀела а волий, кху кӀелахь саца бохуш, аса бина кхайкхам а боцуша, иза иштта долуш санна, иза сан дин кхетаман, сан Ӏакъидатан бух болуш санна, и хӀума гайта гӀерташ болчу нахах цецволу со. Мелхо а ас аьлла, оцу сайн къамелехь массарна хаза а хезча, вайн нохчийн пачхьалкх юхаерзийначул тӀаьхьа, юхаерзаеллалц бен вайн и Конституци, хӀара тхан пачхьалкх бух бу аьлла дӀагайта оьшуш яц а аьлла ас. Ас Конституци бух тӀехьа муьлха Ӏедал вайх нийсаниг ду я дац талла аьлча, и талла а теллина ас. Амма и динчул тӀаьхьа, мохк юхабирзинчул тӀаьхьа, и Конституци хӀара историяхь йисина вай 1990-гӀа шерашкахь хилла йолу маьрша пачхьалкхийн бух бу аьлла цхьанхьа истори полги тӀе вахьйилла еза, я гуттар а чӀогӀа цунна адам оьгӀаздахана делахь, шена луучо пеша а кхуссур иза, цунна кхин сийлалла, дозалла ца хета цунна аьлла, дӀа аьлла доллушехь. Цундела чӀогӀа цецволу со, инзарволу со иштта хӀуманех. Иза суна идеологин тӀетовжам бац и вай Конституци. Иза ша пачхьалкхан бух бу иза. Вай кхел пачхьалкх кхоллалца, вай хилла йолу пачхьалкхий, вай хьакъош йолу пачхьалкхий тӀетовжийла ю иза. А вуьшта вай пачхьалкх кхуллуш хилча, сан идея хӀун ю? Ас дийцина ма ду догӀана, масуьттаза аса а, сан накъош а аьлла ма ду, тхаьш догӀана, Делан дин тӀе, вай элчан суннат тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тевжаш ду аьлла. ТӀаккха ша оцу новкъахь идея суна, со муьлхачу доьзалшкахь кхиъна ву, со муьлхачу кхетам тӀехь кхиъна ву жима волчу дуьйна, иза нохчийн къам бусулба къам хилар, нохчаллий, бусулбий вовшех къасто йиш йоцуш, вай нохчийн къоман тӀамарх ши хӀума хилар. ТӀаккха суна цкъа а дош ца хаьтта, хӀокху дуьнен тӀехь уггар сийлахь деза къам нохчийн къам ду бохуш лелаш болу цхьана агӀоне, цхьана крайности легна болу нахий, иштта ду хьуна, бусулба дино шадерг къоман хӀума дӀадойу, нохчийн къам кхин сийлалла шеца долуш а дац бохуш, керстанаха вай мохк хьалаьцначул тӀаьхьа, вайн нуьцкъала харцонна тӀетийсина долу цхьа дакъазлонаш вай нохчийн къоман духера хӀума долуш санна, иза мер кӀел а Ӏуьттуш, и сийсаздан гӀерташ йолу важа крайности, суна ши крайность цкъа а дош хаьтта яц. Кхин хӀума ца хилчи, тхан тобано, Барт-Маршо тобанга, со коьртехь волуш ас даим дӀакхайкхийна идея ю, единство духовности и этничности. Духовности вай дин ду, этничности вай къам ду. И цхьаъ хилар даим кхайкхийна ву со догӀана. И даима хьалха заманахь вай нохчашна юкъахь цкъа а къаьсташ хилла а дац иза догӀана. Нохчо ву аьлча, бусулба вац бохург дагадогӀуш хилла а дац. Даже и таг догӀана фесакъ валахь а. ТӀаккха тахана даьржина и хӀумаш. Цундела сан идея и ю, вай тахана уггар хьалха вай нохчийн къомах жоп дала дезаш а ду Далла гергахь. Нохчийн бусулба пачхьалкх денъян дезаш а ду, умматан шен да а ву, умматана хьалхара, вайл хьалхара кхин даккхий бусулба къаьмнаш а ду, вайга рагӀ кхаьччарг бен вай дан ца деза оцу умматехь аьлла догӀана. Вай уггар хьалха вай нохчийн къоман гӀуллакх хьалха даккха деза. Вай и хьалха даьккхинчул тӀаьхьа, и хьалха тӀаьхьадаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха рогӀера вайн кхочушдан дакъа оцу уммат гӀуллакхаш юкъахь вай тӀелоцург хилар аьлла. Иштта и идея йолуш, и политика йолуш, даима цуьнца сайн йозанашкахь а, сайн къамелашкахь а даим иштта лелла ву со догӀана, цкъа а ас Конституци догӀана идейный бух бина лелла а вац. Цундела и хӀума билгалдаккха лаьара суна, иза тӀеюьйцург сайна харцо хилар. Кегийрхой тахана иштта цхьа чӀогӀа къамелаш дарца а догӀана, вай бусулба пачхьалкх бен йийр яц бохуш, шайн оппоненташкара цхьа политикан дивиденд яккха а гӀоьртина, вайна хаа ма хаьа цӀерг кхийсина болу вай кегий нах догӀана. Мелхо а иштта и цӀерг ца кхийсийта, и цӀерг кхуьйсу къамелаш ма ду уьш деш дерг, хьовсийша, цара и боху, уьш оцу тӀехь бу, уьш демократи тӀехь бу бохуш, и хӀумаш а дуьйцуш, пачхьалкх иза шен правовой яцахь, шен цхьана бакъонийн бух тӀехь яцахь, тӀаккха иза диктатура ю, суна езар яц сайн нохчийн къоман тӀехь даима шен маршоне сатийсарца, шен маршоне кхийдарца, ур-атталла цхьана адамо шена тӀехь сийсазло, шена тӀехь догӀана тӀекхийда ца магийтарца, вай даим иштта хилла дела, гӀийла тӀеэцча сатоьхнехь а, шен аьтту баллалца цкъа а хӀума диц ца деш, 100 шера даьллехь а догӀана шен чӀир ца йицъеш лелаш долу вай сийлахь, шен сий лардан, и сийлалла даим даза хила долу къоман юкъахь суна Иштта хетта и дона. ТӀаккха и хӀума тӀехьа а теттина, вай цхьана агӀор дона, цхьа вай бала боцуш, вайга Дала жоп доьхуш доцуш долу хӀумаш вайн кочу а туьйсуш вай къомана, и вай кегий нах дона, нацкъара дӀаийзавор, и кхераме хета суна, иштта дона, оцу къомах вай нах юха а ийзош, хаьа вайн тахана гуттар а цкъа хьалха заманахь хилла а йоцуш, марсаяьлла, иштта тоба а ю-кх дона, динехь делла хӀума аьлча а дона, оцу и нах дона, оцу Ӏарбойх дӀа а бетташ, тӀаккха Далла тӀе харцо а юьйцуш болу нах а бевлла вайн тахана юкъахь. Доцца аьлча, хьалха заманахь вайна гӀенах дуьхьал хӀуттур доцуш долу хӀумаш, иза цхьана агӀор дона, дин тӀехь ша дона, нисвелла чӀагӀвелла а бохуш, нохчийн къоман сийлахь долу хӀумаш духатеттар, вукху агӀор дона, нохчийн къам массарел деза ду аьлла, дин сийсаз деш болу и ши йист, и ши крайность хьалха вайна дагахь цкъа а дага а йогӀун йоцу, ирчу хенахь дуьхьал хӀуттун доцу хӀумаш тахана гучудевлла вайна. Цундела ас юха тӀаккха дӀабоху сайга ладугӀучаьрга, со, сан накъостий, тхо оцу юккъера некъа тӀехь ду шуна дона, нохчий бусулба къам ду бохуш тӀехь, нохчаш кхуллуш пачхьалкх бусулба пачхьалкх хир ю, ша и къам бусулба хилар тера бохуш тӀехь йолу, и юккъера некъа тӀехь йолу тоба ю шуна тхо, Дала мукъалахь, и хӀума а тахана шуна дӀадовза лиира суна, ваша сайн конституци хьокъехь йолу видео, кхо видео чекхъяьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха Дала мукъалахь тӀейогӀу заманашкахь ас хӀинца обозначить йина йолу, билгалъяьккхина йолчу идеологех лаьцна кхин а видеош Дала мукъалахь вай ара а йохур ю. Вай болу кхетам дӀа а лур бу вай Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, юха вовшах кхетарх вай тӀаккха Дала мукъалахь и тема юьйцуш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.